Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Mac Salvador nisqata. Pay takiriwasun munani tukuy imata qanmanta nispa, chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay qhelqesqa Alejandro Guerrero Palma nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chayraykus qankunata mañariykichisman hamunaykichista, chimparimunaykichista, k'askanaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi. Chayman jina uyarikusun qhawarikusun kay takiyta. Chantapis qankuna yachankichisña kay Perú suyumanta kay takiy runa. Chayraykus mañarinchisman runa masinchista Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Churana chaskisman churamuchunku chaskista chayman jina ñawriytawan runaqa yachanqanku maymantachus kay takiy runa. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a Max Salvador. Él nos va a interpretar la canción Necesito de ti. En quechua, Munani tukuy imata qanmanta. Eso es lo que significa. Y esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Alejandro Guerrero Palma. Así también pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de Max Salvador, puesto que es de Perú este artista. Y así también aquellos que conocen comenten. Veremos de qué se trata la canción. No sé si ya he escuchado, no sé si ya he reaccionado, no, algo me suena, pero volveremos a reaccionar. Lo importante es complacer a todas aquellas personas que van sugiriendo artistas. De esa forma vamos a ir conociendo a los artistas, su manera de pensar, qué es lo que nos enseñan en los vídeos, qué podemos aprender o simplemente es una canción para pasarla bien. Pero veremos de qué se trata y como siempre lo que yo piense, sienta, comentaré y así también ustedes reaccionan igual que yo y comenten. Qankunapis llajta masis, imatachus t'ukurinkichis qhawarispa kay takiyta, imachus kanqa kay sonqoykichispi chaytaqa qhelqarimuychis kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Oh, empezamos con una guitarra, ¿no? Para alegrarse. Kusirikunapaj, ¿eh? Chuchuchun, chuchuchun. Uyarina. Uyarina sonqowan umawan, ¿eh? Escucharemos con la mente y el corazón. Es sinfónico, ¿no? La canción. Escuchemos. Necesito decirte hoy que vivo solo y muy triste. Desde que tú te marchaste, tu recuerdo me lastima. ¿Qué podemos decir de este artista? Este artista es muy conocido en el Perú, también aquí por Europa. En Bolivia no sé si lo escuchan mucho, yo sí he escuchado muchas de sus canciones. Espero que los hermanos peruanos vayan a apoyar a todos los artistas de Perú, porque ellos les representan como nuestros artistas a nosotros nos representan. ¿Qué puedo decir de la canción? ¡Buah! Es una agonía, ¿eh? El decir necesito de ti. Ustedes, mejor dicho, ¿cuántos de ustedes dicen eso en este momento? Seguiremos escuchando y según a eso comentaré. Y así también pedirles que vayan viendo las lecciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes. Qankuna llaqtamasis imata ninkichis kay takiymanta, kay takiy runamanta. Noqa nini kay takiy runas sumaq takimunku, chantapis kay Max Salvadorta noqa uyarini, sumaq takiynin. Chantapis nini kay takiy runasqa suyunchismanta sutinta apanku maymanpis rinku chay sutin oqharinku. Noqanchis suyunchismantapis tiyallantaq takiy runas kikillantataq ruwanku. Chayman hina nini imata niyman takiymanta, ancha llakisina. Chantapis tapurini masqa qankunamanta hina ninkichis uj warmita, uj qharita. Nimuychis a uyarinallapuni chayman hina nimusaq imatachus t'ukurini kay takiymanta. Chantapis mañariykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya takiykunaspi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq. Kunan uyarinallapuni a. Las horas no pasan en mí. Necesito de tu calor. El sol ya no me alumbra más. Mi vida es una tragedia. Necesito decirte amor. Me está matando el dolor. Necesito saber de ti. Porque Uf, ya saben que yo corto por copyright porque hace mucho que reaccioné una de sus canciones de Max Salvador. Lamentablemente por derechos de autor no se pudo subir. Así que hay que cortar constantemente para que no pase eso. Ay, ¿qué puedo decir de esta canción? Es como tener un vacío, un abismo en nuestro corazón. Pero al mismo tiempo esta canción expresa lo que quiere esa persona. Muchas veces en pareja uno expresa pero la otra persona no escucha. Y a veces, muchas veces se va la pareja, le deja, le abandona. Es cuando se siente ese vacío, esa tristeza. Pero también hay que saber de por qué se va, las situaciones que pasó para que se vaya y tantas cosas que se puede analizar. Pero en este caso solamente diré que es un gran vacío, una tristeza. No sabemos el por qué se fue o por qué no hay esa comunicación. Pero ustedes eviten eso en sus relaciones, ¿no? También pedirles que vayan mencionando desde qué parte del mundo me ven y también sugieran a sus artistas de su pueblito, de su país, para seguir escuchando a estos artistas. Imata niyman llaqtamasis kay takiymanta, ancha ch'usaq tiyan sunqunpi, ancha llaki imarayku, ichapis mana munasqan munakunchu payta, chayraykus hina takin, chayraykus nin qanmanta tukuy ima munani. Ichapis maqanakunku, ichapis saqerparin, may yachanchischu chaytaqa. Imatachus yachanchis pay nin, imatachus munasqanta uj warmimanta o uj qharimanta, imatachus munan chayta nin. Ari sumaq nina, munani noqa munakunawaykita sumaqta, munani noqa llank'anaykita. Mana ninkichisman chayqa imaynamanta ma yachanman imatachus munasqaykichista qankunamanta munasqaykichis, Chayraykus noqa nini rimarikuna ama ch'inkanachu nispa. Kunan uyarikunallapuni chantapis noqa nini qankuna nimuychis ima suyumanta ima llaqtaman qhawamusawankichis chaymantapis chay suyuykichismanta o llaqtitaykichismanta takiy runas tiyan mañamuychis a riqsinapaq chayman hina astawan uyarikusun, Kunan uyarikunallapuni. Escuchemos. No puedo estar sin ti. Uf. Tu, tu, tum, tum, tum. Son melodías que llegan al corazón. Como si fueran puñales, ¿eh? Tumipis kanman hina sonqonchisman t'uqsiwanchis, ¿eh? Kay taki, uyarikuna, waqarisunmanpis. Dice, escuchemos, quizás podemos llorar, ¿no? Necesito decirte hoy. Vivo solo y muy triste. Desde que tú te marchaste. El recuerdo me lastima. Las horas no pasan en mí. Necesito de tu calor. El sol ya no me alumbra más. Mi vida es una tragedia. Necesito decirte amor, wow, wow, Me está matando matando el dolor. Ya estoy aprendiendo a cantar también. Pero no canto como estos artistas. Yo quizás he cantado en la ducha, más no así profesionalmente. Pero aquí disfrutando de las canciones de Max Salvador. Ya he dicho que es una canción muy triste, una tragedia. Nos hemos enterado que se fue su amor, que por eso está así. Ustedes escuchen bien la canción, entenderán que la mujer le dejó. Pero por eso digo yo, ¿por qué se fue? Hay que, en muchas relaciones no sabemos el motivo del por qué se fue. A veces no se entienden, a veces por factor económico, a veces porque se ponen estito. Hay muchas situaciones. Pero solamente esta canción expresa de la agonía del vacío que siente por no estar con la persona que ama. Eso sí se entiende. ¿Cuántos de ustedes están así? Traten de hablar. La relación es de dos. Comunicación, respeto es lo principal para cualquier relación en este mundo. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal. Ya lo he repetido, me parece, sí. Pero que vean de principio a fin. Que comenten, que den me gusta, que compartan. Así me ayudan. Y si quieren apoyar más, ahí les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Imata niyman llaqta masis kay uyarinchis paynin saqerpawan nin, saqerpasqa warmi. Mana yachanchischu imaraykuchus saqerpan. Ichapis maqanakunku, ichapis mana qolqe kaqtin ripun, ichapis waqraq churakunku, ma yachanchischu. Imatachus yachanchis, payqa kay sonqonpi ch'usaq tukuy ima llakipi ñak'ariypi kawsan mana warmi kaqtin. Chayta yachanchis. Chantapis nini qankuna maskha, qankuna maskhaqa, a ver, maskha qankunamanta hina kawsasankichis. Mana kawsanapaq hinataqa rimarikuna, hark'akuna, khuyakuna. Chayman hina astawan ñawpaqman munakuywanpis risunman. Chantapis nini, qallariychis qhawariyta qallarikusqanman hasta tukukuna. Munani nispa qumuychis, qillqakamuychis, chaskitata hina apachinchis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapawankichis. Chantapis astawan yanapay munankichis chayqa PayPalman k'aytuta hina saqarisani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan uyarinallapuni. Necesito saber de ti, porque no puedo estar sin ti. Las ganas que van pasando son las que me están matando. No llegas, no sé hasta cuándo, carajo, me estoy cansando. De pena ando llorando, muy lejos tú disfrutando. Te espero solo y cantando, carajo. Hermosa canción de amor, de mucho dolor, de mucho sufrimiento, mucho vacío, de todo. Ancha llakiyniyoj, ancha ch'usajniyoj, mana munakojniyoj, ñak'ariy kawsay. Bueno, a ver, ustedes que me están viendo, espero que vayan sugiriendo más artistas, más canciones. Espero que les haya gustado la lección. Como siempre voy a dejar el link del canal de Max Salvador para que ustedes vayan a escuchar y también suscríbanse, comenten, compartan. Así vamos a seguir apoyando a Max Salvador. Imata niyman llajtamasis kay qhawarikunchis kay takiyta chayman hina nini k'aytutaq hina saqesqa kay kanalninmanta qankuna rinaykichispaq uyarikamunaykichispaq chayman hina qhelqaykuychis chaskis saqeychis munani nispa qoychis tukuy laya redes socialesniykichisman apachiychis chayman hina yanapallasunpuni kay Max Salvador nisqata chantapis mañamuychis a ima takiy runachus ima takiy runatachus uyarikuy munankichis qankuna noqa apamunaypaq ñapis pantasaniña eh Chaylla niriyman ama qhepakuychischu kay kamalla ah chantapis uj sumaq p'unchay kachun qankunapaq gente que tengan un buen día chaylla niriyman es lo que puedo decir tinkunanchiskama hasta el próximo video kay kamalla.